ก่อนอื่นทั้งหมด ขอแสดงความยินดีอนุโมทนาในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ ในลักษณะอย่างนี้คือแสวงหาความรู้ทางธรรมะเพื่อไปใช้ประกอบการดำเนินชีวิตของตน Before all else, I'd like to express my delight and appreciation that all of you have come here to this place in this way, namely in order to find understanding of Dhamma so that you can use it to live your lives more peacefully, more successfully. สิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั้นมีความหมายมากมายเหลือเกินแต่ในที่นี้เราจะ เอาความหมายเฉพาะสั้นๆ อย่างหนึ่งว่าถ้าผู้ใดไม่มีธรรมะในการดำเนินชีวิตแล้วชีวิตนั่นแหละจะกัดเจ้าของให้มีแต่ความทุกข์ทรมานตลอดไป This word Dhamma has many meanings, many levels and layers of meaning. However, here we'll stay with one simple, direct meaning, which we can express by saying that if a person lacks Dhamma in their everyday life, then their life will bite its owner. They will have to live with an endless stream of pain, suffering, and misery. เราจะศึกษาธรรมะในฐานะเป็น law หรือเป็น truth ของธรรมชาติจะไม่ศึกษากันในฐานะที่เป็น religion จะเป็น law เป็น truth ของธรรมชาติ We will study and explore Dhamma as the law or truth of nature. We do not intend here to study it as a religion, but simply as natural truth or natural law. หรือแม้เราจะเรียกว่าในฐานะเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งก็ได้แต่ไม่ใช่ทางวัตถุเป็นทางจิตทางใจทาง spiritual นั่นก็ได้คือเป็นวิทยาศาสตร์ Or we can explore it as a science, as a particular branch of science, but not materialistic or physical science, rather a mental science or spiritual science. If we wish, we can approach Dhamma in this way also. นี่จะมองกันอีกทางหนึ่งก็ว่าเป็น art เป็นศิลปะเป็น supreme art คือว่าเราสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่เหนือปัญหาทั้งปวงปัญหานี่รวมหมดความทุกข์เลยก็เรียกว่าปัญหาสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่เหนือปัญหาทั้งปวงถ้ามองกันในอย่างนี้มันก็เป็น supreme art นั่นแหละคือธรรมะ Or another way we can look at it is as art, as the supreme art, which enables us to live life above all problems.
so that we can live with minds that are untroubled by any of the situations and problems in the world. In this way, we can speak of Dhamma as the highest or the supreme art. ชาวต่างประเทศ มาประเทศไทยแล้วก็ซื้อหา Buddhist art เอาไปบ้านมากมายหน้าหัวเราะอย่างยิ่งเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อาร์ตมันเป็นวัตถุงานฝีมือเช่นอย่างพระพุทธรูปอย่างนี้มันไม่ใช่ Buddhist art Buddhist art ก็คือวิธีที่จะทำให้ชีวิตนี้อยู่เหนือปัญหาทั้งปวงมันเป็นอาร์ตที่งดงามอย่างยิ่งMany foreigners come to Thailand in order to purchase Buddhist art. They want to take some Buddhist art home with them. But what is kind of funny is all they take away are material objects, which is not actually Buddhist art. It's just the products and artifacts of craftsmanship. These Buddha images and paintings and carvings are not real Buddhist art. True Buddhist art is not some material thing, but is the ability to live life so that there are no problems, to live life above all problems. This is a spiritual art. And this is by far the most beautiful art form, the spiritual kind. ทีนี้ก็จะพูดกันบ้างถึงเรื่องเวลาอย่างนี้เขาใช้นอนกันแสวงหาความสุขจากการนอนในเวลาอย่างนี้เดี๋ยวนี้เรามาใช้เวลาอย่างนี้เพื่อการศึกษามีเหตุผลว่าเวลาอย่างนี้เหมาะที่สุดสำหรับจะศึกษาสิ่งที่ลึกซึ้งเป็นธรรมะอย่างที่กล่าวแล้ว Now we'd like to say a few things about the time. This time of day is usually a time for sleeping.At this time, most people are looking for some happiness and pleasure from sleeping. However, we use it in order to study. There are certain reasons why this is an excellent time for investigating profound matters, such as the Dhamma.เวลาอย่างนี้ เป็นเวลาแห่งการเบิกบานหรือตั้งต้นแห่งการเบิกบานเช่นดอกไม้ส่วนมากนี่ก็จะเริ่มบานดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นมาเป็นเวลาแห่งการเบิกบานเราจะใช้เวลาอย่างนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้เวลาอย่างนี้ Generally, this is a time of blossoming, of opening up. Around this time, most flowers are beginning to blossom. Soon the sun will rise. This is a time of blossoming. In fact, the Buddha awakened around this time.So this is a good time for our minds to open up to truth. ถ้าจะดูอีกทีหนึ่งก็ว่ามันเป็นโลกอีกแง่หนึ่งอีกมุมหนึ่งอีกชนิดหนึ่งมันเป็นโลกสำหรับพร้อมที่จะเบิกบานถ้าเรานอนหลับเสียเราก็ไม่ได้เห็นโลก
ในมุมนี้ในแง่นี้ที่ว่าสำหรับจะเบิกบานนั่นอย่าได้เสียดายเวลานอนหรือว่าลำบากอะไรทำนองนั้นเลยใช้เวลาอย่างนี้หรือโลกที่กำลังเป็นอย่างนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด Another way of looking at it is it's another world or another corner of the world which is for blossoming. Most people don't look at it this way. They consider this to be a time for sleeping. But please don't begrudge us your sleep or any difficulties in coming here. But instead, because if we're asleep, we're unable to see this as any kind of world. When we're asleep, there's no chance of learning anything. And so we suggest you look at this as a time of blossoming in order that you can benefit and open up to something. และอีกอย่างหนึ่ง ที่ขอให้ถือว่าเป็นบทเรียนคือการเดินจากเซ็นเตอร์มาสู่สถานที่นี้ต้องการให้เดินมาจะเรียกว่า morning walk อะไรก็สุดแท้แต่จะเรียกแต่แท้จริงเป็นบทเรียนที่ท่านจะต้องฝึกการเดินมาเป็นการเดินอย่างมีธรรมะสูงสุดนี่คือเดินโดยไม่ต้องมีผู้เดินนี่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาจะกระทำทุกอย่างโดยไม่ต้องมีตัวผู้กระทำท่านจงหัดเดินชนิดที่ไม่มีตัวผู้เดินมีแต่การเคลื่อนไหวของอิริยาบถคือของร่างกายควบคุมอยู่โดยระบบประสาทหรือจิตใจไม่มีตัวเส้นหรือตัวตนหรือตัวกูนี่คอยฝึกเดินอย่างที่ว่าไม่มีตัวผู้เดินเป็นบทเรียนตั้งแต่ที่โน่นมาจนถึงที่นี่ And something else very important is that you must walk from the meditation center to here. This is quite important. We would like you to use this morning walk as an opportunity to practice the highest Dhamma. That is to walk without there being a walker, that there is just walking and no walker. This is the highest Dhamma in Buddhism, where everything can be done without there needing to be some I, some me to do it. So we hope that you can use this opportunity to walk here with the highest Dhamma. ถือว่าเราทำบทเรียนหรือว่าเป็นโรงเรียนเข้าโรงเรียนเวลาเรียนเป็นเวลาเรียนเวลาทำบทเรียนที่เดินจากเซ็นเตอร์มาถึงที่นี่เป็นเวลาเรียนเวลาเข้าโรงเรียนเวลาอยู่ในโรงเรียนหรือฝึกบทเรียน You should take it to be a lesson or as being in a kind of school. Walking here ought to be a kind of study. ที่นี่ท่านก็จะสามารถทำต่อไป ถึงการกระทำทุกอย่างโดยไม่ต้องมีตัวกูผู้กระทำท่านจะกินอาหารโดยไม่ต้องมีตัวกูผู้กินแล้วปัญหาเรื่องอาหารมันก็จะไม่มีจะทำอะไรก็ได้ทำด้วยสติปัญญาสัมปชัญญะล้วนๆ
โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่าตัวกูผู้กระทำเราจะหัดกระทำทุกอย่างโดยที่ว่าไม่มีตัวกูผู้กระทำIf you practice this, then you will be able to learn to do everything without a doer, so that any movement, any activity is done by the body and the mind without requiring some me, some ego, but just through the nervous system, the mind with the mind controls the body and our activity needs to be done. So we cannot learn to apply this to eating. So there is simply the activity of eating without the eater, the me or the ego who eats. So we eat or do whatever simply with mindfulness and a ready, active wisdom, knowing what's taking place and responding properly. This can be done without requiring any me, any I. We can learn to do all things in this way. โดยหลักใหญ่ๆเราก็ถือว่ามีอยู่6อย่างคือว่าการเห็นหรือการดูนี่ก็ไม่มีตัวกูที่เป็นผู้ดูมีแต่ระบบประสาททำหน้าที่การได้ยินเสียงนี่ก็เหมือนกันไม่ต้องมีตัวกูเป็นผู้ได้ยินมีระบบประสาททำหน้าที่การได้กลิ่นทางจมูกนี่ก็เหมือนกันไม่ต้องมีตัวกูผู้ได้กลิ่นมีแต่ระบบประสาททำหน้าที่การรู้รสทางลิ้นก็เหมือนกันไม่ต้องมีตัวกูผู้รู้รสผู้ชิมรสผู้ได้รสมีระบบประสาททำหน้าที่การสัมผัสทางผิวหนังรู้สึกทางผิวหนังทั่วๆไปทัชชิ่งนี่ก็ไม่มีตัวกูผู้กระทำอย่างนั้นแม้ที่สุดแต่การคิดก็คิดด้วยจิตที่ไม่ต้องเป็นตัวกูอย่าคิดด้วยจิตที่เป็นตัวกูมันจะมีปัญหามันจะเป็นความทุกข์เป็นความยุ่งยากตลอดเวลาเราก็ไม่มีตัวกูในการดูในการฟังในการดมในการลิ้มรสในการสัมผัสทางผิวหนังและการคิดโดยจิตใจ Basically, there are 6 activities. There's seeing. When seeing some visual form with the eyes, there's no need to be for the I, the ego that sees. In hearing sounds by the ear, it isn't necessary that there's a me who hears or some hearer. In smelling odors through the nose, there's no need for an I, an ego, to smell. In tasting flavors through the tongue, there isn't a need for some I, some me, that tastes or knows those flavors. When feeling touches and physical sensations through the skin and body sense, there isn't any need for a me, for an ego. Even thinking, when the mind knows thoughts within the mind, there isn't a need for a thinker, for some person or ego who thinks. In all these basic activities and functions of life, it isn't necessary that there is some I, some me, to do them. ทั้งหมดนี้คือคำสอนของพุทธศาสนาที่รวบรวมเป็นคำสั้นๆคำเดียวว่าอนัตตาอนัตตา not self ซึ่งไม่เหมือนกับศาสนาไหนที่หมดเรื่องอนัตตาท่านจงพยายามเข้าใจอนัตตา
ไม่มีตัวกูนี่แหละท่านจะรู้จักหรือเข้าใจหรือเห็นแจ้งพุทธศาสนาทั้งหมดของพุทธศาสนา All of this is a way of expressing the Buddhist teaching of anatta, which means not self, that all things are not self, that one cannot find anything anywhere which can be taken to be self, to be me, to be I. This is the heart of Buddhism. All of Buddhism is found or comes to this one simple teaching of anatta. Everything is not self. You won't find a real self anywhere. บางคนหรือคนส่วนมากก็ได้จะคิดว่าเป็นเรื่องบ้าเป็นเรื่องโง่หรือทำให้มันโง่ในการที่จะไม่มีอัตตาหรือเซลฟ์เพราะเขาต้องการจะมีอัตตาที่ดีอัตตาที่พิเศษอัตตาที่อย่างยิ่งเรากลับมาบอกว่าไม่มีอัตตาเพราะว่าความรู้เรื่องธรรมไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าอัตตานั่นแหละสำคัญที่สุดคือจะไม่เกิดความทุกข์ใดๆขึ้นมาในชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของมีอัตตาเป็นคอนเซ็ปต์ขึ้นมาเมื่อไรมันกัดเจ้าของเมื่อนั้นการไม่มีอัตตานี่เป็นชีวิตที่เนื้อปัญหาเนื้อความทุกข์ Because of this teaching or principle of not self, Buddhism is unlike any other religion. But some people will say that this is crazy, or even that this is absolutely stupid, this business of not self. Because there are many people who insist on having self, of being self. Many people just have to have a self. They want to have a better self, or a special self, or a higher self, or something like this. And so they can't make any sense out of, they can't accept the Buddhist teaching of not self. But this whole thing about self is the central issue in life. Because as soon as we've got a self, then life fights its owner. But when we realize that there is life already and can continue to be life without any self, then life no longer bites its owner. So this thing about self is not any craziness or insanity. It's a very important secret of life. Nonetheless, many people just cannot accept it because they want to have a good self, a better self, a higher self. ความทุกข์หรืออาการที่เรียกว่า tormenting ทรมานทั้งหลายเนี่ยมันมาจากการที่จิตมีคอนเซ็ปต์คือยึดถือว่าเส้นหรือว่าอัตตามันเป็น attachment ในทางจิตในทาง spiritual มันก็เหมือนกับว่าถือของหนักมือนี่ถ้าไม่ถือของหนักก็ไม่ลำบากที่มือแต่ถ้ามือถือของหนักใดๆมันก็มีให้ความทุกข์ขึ้นมาก็ของหนักอย่างนี้จิตไปถือของหนักคือเส้นหรืออัตตามันก็เลยเป็นทุกข์เพราะการถือของหนักก็มีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนว่าตัวกู The
condition of dukkha, or the experience which is like tormenting, the condition of torment in life, is like carrying a heavy weight, like carrying a burden. And this burden is nothing other than self, than atta. For example, the hand, when the hand has nothing to carry, it's free, and it has no difficulties, no strain. In the same way, when the mind has no burden, then it's free. But as soon as the mind grasps at something as being self, whenever there is the concept me, I, then this becomes a burden for the mind. And this is the burden which torments, which makes the mind suffer. This heavy weight of self, of I, of atta. ความเป็นทุกข์เพราะถือของหนักนี่มันมีทั้งในแง่บวกและในแง่ลบท่านอย่าไปคิดว่าในแง่บวกจะไม่เป็นของหนักแง่ positive ก็เป็นของหนักเท่ากับ negative มันตรงกันข้ามและบางทีที่เป็น positive เนี่ยหลอกให้ยึดให้ถือมากกว่าไอ้พวก negative ซะอีกเดี๋ยวนี้เรามันชอบ positive โดยไม่รู้ว่าไอ้นั่นแหละยิ่งเป็นของหนักกว่าท่านคอยมองให้ดูให้ดีว่ามันเป็นของหนักทั้งนั้นจะ positive หรือ negative แล้วไอ้ positive หลอกเราให้ยึดถือมากกว่าความทุกข์ทรมานมาจากความหลงรักในสิ่งที่เราถือว่าเป็นบวกนี่มากที่สุด Now this attachment to self has both positive and negative forms. Don't go thinking that there is only attachment to negative things, that attaching to positive things is no problem. You ought to observe that attaching to the positive is just as heavy and painful as attaching to the negative. The condition of dukkha, of torment, is there as much in clinging to the positive. In fact, the positive can trick us into attaching to it much more than the negative. And so sometimes the pain and misery due to the positive is even greater than the negative. We can attach in a negative way, we can attach in a positive way. Either way, it bites its owner. And so we need to learn to live without clinging to either the positive or the negative. But we value positive things so much that we're unwilling to do this. We get tricked into this. So whenever we fall in love with something positive, then the inevitable result is a heaviness, having to carry the weight of ego, of self. ท่านจะต้องมองให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่หนักที่สุดหนักที่สุดกับสิ่งใดมันก็คือ attachment หรือ concept ว่า self นั่นเองมันมี self ที่ไหนมันก็มีความหนักที่นั่นแล้วก็หนักกว่าสิ่งใด self เป็นสิ่งที่หนักกว่าสิ่งใดและเร็วกว่านั้นอีกก็คือมี self เป็น concept แล้วมันก็มี selfishness selfish ตามมายิ่งหนักก็หนักไปถึงคนอื่นหนักไปถึงผู้อื่นเพราะมันจะเบียดเบียนผู้อื่นมันเลยหนักกันไปทั้งโลกถ้าว่ามันมีความยึดถือว่าต้นว่าเส้นแล้วมีเส้นฟิช
แล้วก็มีแต่การต่อสู้แข่งขันแย่งชิงกันทั้งโลกเลย There's nothing heavier than the self, than the atta. As soon as we attach to something, as soon as the mind grasps at something, there is self, and this self is heavy. And then even more nasty than that is that when there is self, there follows selfishness. And selfishness is even heavier because the heaviness falls upon others also. Due to selfishness, we harm, take advantage of, and abuse others. And so the weight gets even worse, gets even heavier. This is the heaviest thing, this self and its selfishness. First there is attachment. Out of this, self is born, and then selfishness follows. These are the heaviest things in the world. ขอให้สังเกตดูจนเห็นว่าเวลานี้selfishness ความเห็นแก่ตัวหรือ selfishness เนี่ยกำลังครองโลกทั้งหมด universe เลย selfishness กำลังครองโลกแล้วก็บังคับให้เป็นไปตามความเห็นแก่ตัวนั้นเราจึงมีปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางการเมืองปัญหาทางอุตสาหกรรมทุกอย่างทุกปัญหาใครเกิดทุกชนิดทุกอย่างมาจากความเห็นแก่ตัวถ้าเราไม่อยากจะเห็นแก่ตัวเราต้องตัดไอ้ความโง่ว่าเส้นว่าตัวตนนั้นออกเสียเรื่องที่เราจะต้องศึกษาเป็นอย่างนี้ Please look carefully until you see for yourself that all the problems in this world, that this world is being run by selfishness. Take a good look and you'll see that the world is being run by selfishness. And so we could say the entire universe is being dominated by selfishness. And then selfishness tries to force the world to go according to its desires. So then all the problems, all the crises of this modern world, the economic problems, the political crises such as in the Middle East, the environmental problems, crime, drug abuse, exploitation of women and children, and on and on. All of these problems are due to selfishness. This selfishness keeps forcing the world to run in this way. And this is what makes life so difficult, so dangerous, so painful for so many people. เพื่อจะเข้าใจได้ง่ายๆเราลองนึกย้อนไปหมื่นปีแสนปีไปถึงสมัยคนป่าเมื่อเขายังไม่นุ่งผ้ากันยังเป็นคนป่ากันความเห็นแก่ตัวมีน้อยมากเพราะมันต้องการอะไรน้อยมันไม่มีอะไรต้องการพอคนป่าเจริญขึ้นมาไอ้ความเห็นแก่ตัวมันก็มากขึ้นตามความเจริญของวัตถุจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ความเจริญทางวัตถุมีมากความเห็นแก่ตัวมันก็มีเต็มไปหมดปัญหามันอยู่ที่ว่ายิ่งมีความเห็นแก่ตัวก็ยิ่งต้องมีการกระท
ที่เบียดเบียนตัวเองด้วยเบียดเบียนผู้อื่นด้วยเนี่ยหน้าหัวนะที่ว่าเห็นแก่ตัวมันกลับเบียดเบียนตัวเองก่อนแล้วเบียดเบียนผู้อื่นด้วยเดี๋ยวนี้เรามีแต่ความเห็นแก่ตัวกำลังครองโลกกำลังครองโลก If we look back 10,000 or even 100,000 years to the primitive humans who were living in the forests and caves, running around naked, we'll see that they didn't have many problems because there was very little selfishness. Material development, technology and all that had not yet existed, and so people didn't have any problems. But then through technological and material advancement or progress, human beings developed more and more things to be selfish about. Until now, in the modern world, with all our great scientific, technological, and material advancement, all our luxuries, we're full up with selfishness. Everything, we spend so much time and effort on material things that we're full of selfishness. Now, what's really ridiculous about this is though we think, or although we're acting out of self-interest and self-centeredness, the first thing we end up doing is harming ourselves, and then we harm others. This is quite absurd, that although we're acting selfishly, this selfishness in fact hurts ourselves first of all, but then we go and harm and abuse others, other people, animals, the environment also. So one can look and see that selfishness is running the world, running our universe. เดี๋ยวนี้เราเจริญมากโดยการศึกษาเจริญมากท่านทั้งหลายก็เห็นก็รู้ก็พูดกันอยู่ว่าเจริญโดยการศึกษามากที่สุดแต่แล้วการศึกษาของเราเวลานี้ไม่กำจัดความเห็นแก่ตัวกลับไปส่งเสริมความเห็นแก่ตัวให้ลึกซึ้งให้ละเอียดให้ลึกซึ้งให้ยุ่งยากให้ลึกซึ้งนั่นความเห็นแก่ตัวก็ทำให้โลกนี้ไม่มีสันติภาพไม่มีสันติภาพ And nowadays we've got all kinds of education. We're all very highly educated. The problem though is our education doesn't do anything to limit or lessen selfishness. In fact, our education strengthens selfishness. It expands selfishness, makes it more subtle and more refined. So our modern education, rather than limiting and lessening selfishness, actually increases it and makes it a more intractable problem than ever. And so our lives are dominated by this selfishness. Our high educations do nothing to solve this basic problem. เดี๋ยวนี้เรามีความเจริญทางวัตถุมีจนเหลือที่จะกล่าวนะเรามีไฟฟ้าเรามีอิเล็กทรอนิกส์เรามีเรือบินเรามีรถยนต์เรามีคอมพิวเตอร์มีทุกอย่างแต่ทำไมสันติภาพกลับไม่มีทำไมสันติภาพกลับไม่มีกลับมีแต่ใครจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นพวกคนป่าไม่มีแม้แต่ผ้าจะนุ่งเขาไม่ต้องมีผ้านุ่งในสมัยเขามีปัญหาอย่างที่ว่ามนุษย์ปัจจุบันนี้มีนั่นแหละเรามีแต่ความเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นตามการศึกษา
เราจะต้องหาทางแก้ปัญหาข้อนี้ว่ามันมาจากอะไรกำจัดความเห็นแก่ตัวเสียให้ได้จึงจะมีสันติภาพเดี๋ยวนี้ยิ่งไม่มีสันติภาพยิ่งไม่มีสันติภาพคอยมองดูข้อนี้ So now we've got all kinds of wonderful technological material development. We've got radios, televisions, cars, airplanes, computers, lasers, and all kinds of fancy stuff. But at the same time, we don't have peace. There's even less peace in the world in spite of all our material technological wizardry. Our primitive ancestors, they didn't even have clothes. And so they didn't have the problems that we've got. They didn't have all these problems of selfishness. The more selfish we are, the less peace there is. The more selfish we are following our education, the more we're educated in selfishness, the less there is peace. So one should look very carefully at this reality, the fact that there is not much peace in this world. Even within our own societies, there's large segments of society that are impoverished, abused, exploited, so that many of us even run away from home. We can't stand our own countries because there's no peace. But wherever we go, this selfishness is destroying peace. We just can't escape it. One should look at this very carefully and start to ask, how can we find peace? Where are we going to bring peace to this world? Just more material development, more technology, more education of the kind we've got now isn't going to do us any good. So consider where are we going to find peace? And you'll see that there is no peace as long as there is selfishness, egoism, self-centeredness. สิ่งที่น่าขันและน่าหัวเราะแล้วก็น่าสงสารที่สุดด้วยก็คือเราพูดว่าโลกนี่มันมี evolution แต่มันเป็น evolution ของ selfishness evolution ของความเห็นแก่ตัวมันไม่ใช่ evolution ของสันติภาพขอให้ท่านมองเห็นข้อนี้เข้าใจดีเสียว่าเราไม่มีวิวัฒนาการของสันติภาพมีแต่วิวัฒนาการของความเห็นแก่ตัวโลกนี้มันก็มีวิกฤตการณ์มากขึ้นจนมีปัญหาที่ไม่ควรจะมีจนมีปัญหาที่ไม่ควรจะมี What's kind of ridiculous and also quite pitiful is that we speak of evolution. We're very proud of our evolution and that human beings are supposedly the pinnacle of evolution. But it's just an evolution of selfishness. There's no way you can speak of it as being an evolution of peace. This evolution we're so proud of is selfish evolution, not peaceful evolution. One ought to take a good look at this. คนป่าสมัยโน้นไม่มีผ้านุ่งแต่แล้วเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไม่มีปัญหาเรื่องมลภาวะ
ไม่มีปัญหาเรื่องโรคเอดส์โรคอะไรทุกอย่างที่กำลังมีอยู่ในเวลานี้คนป่าไม่มีปัญหาเหล่านั้นนั่นแหละน่าหัวด้วยน่าสงสารด้วยว่าเราเจริญด้วยอะไรเราเจริญด้วยวิกฤตการณ์มาจากความเห็นแก่ตัวยิ่งเจริญทางวัตถุยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งมีวิกฤตการณ์เดี๋ยวนี้เราเต็มไปด้วยปัญหาด้วยความหวาดกลัว เพราะมีตัวที่เห็นแก่ตัว And because of all this selfishness, we have all kinds of problems that we shouldn't have, that it's absolutely stupid to have some of the problems we've got. If we look at our ancestors who ran around naked, they didn't have a lot of the problems that we've got. The problem of drug addiction didn't exist then. They didn't have a problem with pollution. They didn't have to worry about AIDS and many of the other diseases of civilization and development. There's something back. We've got something extra now that they didn't have. And so we've also got all kinds of problems that there's no excuse for. There's no real reason why we should have such problems. But because of our development, our selfish evolution, we've got all these problems. So that we're very frightened people. We don't know how to relax. We can't actually enjoy life because of all these fears and problems and worries we've created through our own selfishness. ทำไมเราไม่คิดดูบ้างว่าเราเป็นกันอยู่อย่างนี้แล้วคนป่าจะหัวเราะหรือไม่หัวเราะคนป่าไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องพอลูชั่นเรื่องเหล่านี้แต่เรากำลังมีมากขึ้นนี่ไอ้คนป่าเหล่านั้นก็จะหัวเราะย่อเราควรจะคิดถึงความผิดพลาดข้อนี้ที่ว่าเราได้ทำผิดพลาดเจริญไปแต่ในทางที่จะมีปัญหายุ่งยากเต็มไปหมดมีการฆ่าผู้อื่นตายก็มากขึ้นฆ่าตัวเองตายก็มากขึ้นทำแท้งก็มากขึ้นต้องมีปัญหาเรื่องคุกเรื่องตารางเรื่องเรือนจำเรื่องศาลเรื่องตำรวจเรื่องโรงพยาบาลบ้านคิดดูเหล่านี้ต้องมีคุกตารางต้องมีตำรวจต้องมีศาลต้องมีโรงพยาบาลบ้านซึ่งคนป่านั้นไม่รู้จักเราควรจะละอายเขาไหมถ้าเขามาเห็นแล้วก็จะหัวเราะย่อสักเท่าไหร่ Why not stop and think for a minute of how those people must be laughing at us? If they could see us now, how they would be laughing at the ridiculous condition we're in. When they see us with all our stress, all our neuroses, all our selfishness and all our problems, they'd be falling over themselves, laughing. Long ago, they didn't have all these problems like pollution and drug addiction. They didn't have these problems. Look at the world nowadays. We're killing each other more than ever. People are committing suicide in greater and greater numbers. Abortion is growing. There's more and more murder, more and more suicide, more and more abortion. We keep having to build prisons and mental hospitals. The armies and police forces keep expanding. The primitive peoples, our ancestors,
They didn't have any of these things. They didn't need insane asylums, police forces, and all these other things. Why not look at our world in this way? How by developing solely through selfishness, by being way overdeveloped in selfish ways, we've created a world like this. Why doesn't anybody stop and look at things in this way? How our ancestors must be laughing at us. And then realize that we've made an error, that the path we followed has included many errors, so that we can begin to correct things. ถ้าเราไม่มีปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด เราจึงจะพูดได้ว่าเราดีกว่าคนป่าเราดีกว่าคนป่าเดี๋ยวนี้เรากำลังเต็มไปด้วยปัญหามากกว่าคนป่าให้คนป่าเขาหัวเราะย่อข้อนี้มันมาจากความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวมันก็มาจากความรู้สึกว่ามีตัวเราจะต้องจัดการกับความรู้สึกว่ามีตัวนี้ให้ถูกต้องจึงมีคำสอนเรื่องอนัตตามีชีวิตชนิดที่ไม่ต้องมีตัวกู้มีชีวิตชนิดที่มีสติปัญญาไม่ต้องมีตัวกู้นี่ความมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องมีตัวกู้แล้วมีความเห็นแก่ตัวแล้วก็เต็มไปด้วยวิกฤตการณ์เริ่มต้นเลยนะ ว่าคนป่าเขาไม่มีปัญหาเหล่านี้เรายิ่งเจริญยิ่งมีปัญหาเหล่านี้คือมีตัวตนมีเห็นแก่ตนแล้วก็มีวิกฤตการณ์ So the people living in the forests and caves, they didn't have all of these problems. They weren't civilized and developed like this. If we could say that we have no problems, if we could say that we have solved all our problems, then we could say that we are better off than our ancestors. But we can't say that. This world is full up with problems. Although we claim to have solved many problems, we keep creating new ones. So and all of these problems come from selfishness. We need to see that all of these problems troubling us, which make the modern world so ridiculous and pitiful, we need to see that all of them come from selfishness. And selfishness comes from having a self, from thinking in terms of self. And so this is why Buddhism teaches not self, or anatta, to deal with this fundamental problem of self and the selfishness that comes from having a self, and then all the crises that are created by selfishness. So we study the fact of not self in order to remove all these problems of selfishness and this world of problems and suffering. คนไทยมีเฟรชมีคำกล่าวสั้นๆมีเฟรชว่าผีหัวเราะผีหัวเราะคนฝรั่งจะมีหรือไม่ก็ไม่ทราบลองคิดดูหมายความว่ามันมีผีคอยหัวเราะความโง่ของมนุษย์อยู่ทุกหนทุกแห่งในที่ทั่วไปเรียกว่าผีก็ได้เรียกว่าเทวดาก็ได้แต่เราใช้คำว่าผีมันคอยหัวเราะความโง่ของคนที่ทำอะไรผิดจนเกิดความทุกข์แก่ตนเองอย่างนี้ผีคอยหัวเราะ
เช่นเดียวกับที่ว่าคนป่าไม่เขามาอยู่เดี๋ยวนี้ก็หัวเราะไอ้ความเจริญของเราแต่คนป่ามันพ้นไปแล้วเดี๋ยวนี้ผีมันยังมีอยู่คอยหัวเราะความโง่ของคุณที่ทำผิดจนเต็มไปด้วยปัญหาหรือวิกฤตการณ์ในโลกผีหัวเราะ The Thais have a saying, "Pi huara." Pi are like spirits in the trees, in the earth, everywhere, in the sky. You can think of them as spirits or angels or heavenly beings or whatever. But the Thais speak of these quite a bit. And the spirits are laughing. Pi huara means the spirits are laughing. They're laughing at your stupidity. They're laughing at the stupidity of modern man and woman. It's like our primitive ancestors laughing at us, but those ancestors are gone. But the spirits are still here, everywhere, all around us, in the sky, in the ground, in the water, all over the place. And they're laughing at the stupidity of humanity, of all the ridiculous things we do, at all the problems we cause ourselves. The spirits are really having a good laugh at us these days. ถ้าเราละอายหรือกลัวผีหัวเราะกันสักบ้างเราก็จะทำอะไรผิดน้อยลงกว่านี้เราจะทำสิ่งที่ผิดด้วยความผิดน้อยลงกว่านี้เราก็จะมีสันติภาพมากกว่านี้ If we were a little bit ashamed, embarrassed by the spirits laughing at us, then we wouldn't do so many foolish and harmful things. We wouldn't act so wrongly. And there would be more peace in the world if only we were a little bit ashamed of ourselves at being laughed at by the spirits. ต่อไปนี้เราก็จะพูดกันถึงในเรื่องที่ให้เกิดตัวตนเกิดความรู้สึกว่าเส้นหรือตัวตนแล้วก็เห็นแก่ตนกันให้ชัดเจนเจาะจงลงไปคือจะพูดเรื่องภพภาวะหรือภพหรือความมีอยู่แห่งตัวตนซึ่งเป็นคำที่เข้าใจยากแต่ก็อาจจะเข้าใจได้แล้วก็มีผู้ขอร้องให้พูดเรื่องนี้คือเรื่องภพความมีอยู่แห่งตัวตนคือความมีอยู่แห่งตัวตน Now we'll discuss the arising and existence of self and selfishness. We'd like to talk about what is called bhava or bhava, which means the existence of self, the existing of self. Someone requested that we talk about this, so we'll talk about the meaning of bhava, the existence of self, which is something very difficult to understand. คำนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษมันยากหน่อยเขาแปลกันว่า existence ให้ขอทำความเข้าใจว่า existence นี่มันมีความหมายขยายออกไปกว้างกว่านั้นว่ามันต้องมี become to become
become มันจึงมี to exist เมื่อมี existing แล้วมันจึงจะมี state of being มันมี becoming ก่อนแล้วก็มี existing แล้วมันก็จะมี state of being of life ซึ่งสามคำนี้รวมกันแล้วเรียกว่าภาวะเป็นที่ตั้งให้เกิดคอนเซ็ปต์ว่าอัตตาว่าตัวตนว่าของตนเป็นเรื่องที่ควรศึกษาอย่างยิ่งเราจะพูดกันต่อไป This word bhava, B-H-A-V-A, is a little bit difficult to translate into English. It's usually translated as existence or being, occasionally as becoming. You should see, though, that the meaning of this word is broader than any single translation. When we speak of existence, first there is a becoming. It begins, bhava first is a becoming. Then there is existing. And finally a state of being. Bhava can be translated with all three of these and includes them all. First a becoming, then an existing, and then a state of being. This is, or these three, and this state of being is then the basis for the birth of self, the arising of self. Out of this bhava, this becoming, existing, and state of being, there is I, the me. เราไม่ได้หมายความถึงการเป็นอยู่ทางวัตถุทางร่างกายทางวัตถุล้วนๆแต่เราหมายถึงความเป็นอยู่มีอยู่ทางจิตทางวิญญาณเราอาจจะเรียกว่า spiritual abode ที่อยู่คือความเป็นอยู่นี่จะมองเห็นได้ง่ายความมีอยู่ความเป็นอยู่หรือที่สำหรับอยู่สำหรับไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าเส้นนี่จะเรียกว่าภาวะหรือภพเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่หลอกลวงแต่มันก็มีปัญหามากมีปัญหาที่จะทำให้เกิดปัญหามากควรจะรู้จักว่าภาวะนี่คืออะไรมันมี becoming แล้วก็มี existing แล้วก็มี state of being นั่นแหละตัวภาวะ Now we don't just mean physical existence. We actually don't mean physical existence at all, but we're referring to a mental existence or even spiritual kind of existence. This becoming, existing, and state of being refers to something mental. If we use the word spiritual abode, this should help you to understand what is meant. The mind creates a place to be. The mind creates a place to exist. And this then is where the self can exist. However, this is a deceptive thought. This thing isn't actually real. It's an illusion concocted by the mind, although it in itself isn't real. Nonetheless, this deceptive thought leads to all kinds of selfishness and many problems. So this becoming, existing, and state of being is something the mind creates as a spiritual abode, a place for the self
to exist. ตามหลักของพุทธศาสนาหรืออาจจะก่อนพุทธศาสนาก็ตามใจก็แบ่งในภาวะคำนี้ว่าเป็นสามอย่างคืออยู่กับกาม sexuality อยู่กับกาม แล้วก็อยู่กับรูปหรือความบริสุทธิ์ความล้วนๆแล้วก็อยู่กับสิ่งที่ไม่มีฟอร์มหรือฟอร์มเล็กมันฟังยากมันเข้าใจยากหน่อยแต่ว่าขอทนศึกษาแต่จะมีประโยชน์ที่สุดถ้าเรารู้ไอ้เรื่องพบทั้งสามนี่กามแล้วก็รูปล้วนๆแล้วก็ไม่มีรูปนี่เรียกสามอย่างนี้เป็นที่ตั้งหรือเป็นความหมายของสิ่งที่เรียกว่าพบ Since the Buddha's time and probably even before, we have talked about three kinds of bhava, three kinds of these states of being. The first is kama, which means the being in sexuality, existing with sexuality. Then there is rupa, which is existing with form, but pure form, not a form that is mixed up with sexuality and sensuality, but just form of itself. And then arupa, which is the formless, existing within formlessness. See, these are three kinds of being, or we could say three states of being, which are of course mental. เพื่อประหยัดเวลาพอที่จะทำความเข้าใจกันได้จะยกตัวอย่างดีกว่านะแม่บ้านโฮมไวฟ์คนหนึ่งชั่วโมงนี้เขายุ่งอยู่กับพาร์ทเนอร์สามีของเขาโดยเรื่องเซ็กส์ชั่วโมงนี้แล้วก็มีลักษณะอย่างหนึ่งพอชั่วโมงต่อมาเขามายุ่งอยู่กับลูกน้อยไม่เกี่ยวกับเซ็กส์หรือก็ว่าเงินทองเพชรพลอยอะไรที่เขามีสมบัติอยู่นี่เข้ามาสนใจหรือยุ่งอยู่กับเรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับเซ็กส์นี่ก็เรียกว่ารูปล้วนๆฟอร์มหรือรูปธรรมล้วนๆแล้วต่อมาชั่วโมงหนึ่งเขาไม่สนใจใครสองอย่างนี้เขาไปสนใจกับเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความดีความชั่วเรื่องเขาทำความดีไว้สำหรับจะไปสวรรค์นิพพานนั่นเนี่ยเป็นเรื่องฟอร์มเลสมันจึงมีเรื่องเซ็กส์ไปชนิดหนึ่งแล้วมันเรื่องฟอร์มมิกซ์อีกเรื่องหนึ่งแล้วมีฟอร์มเลสอีกเรื่องหนึ่งขอพยายามทำความเข้าใจสิ่งทั้งสามนี้เลยแล้วท่านจะเข้าใจเรื่องสิ่งที่เรียกว่าพบอย่างถูกต้องและสิ้นเชิงกามภพรูปภพอรูปภพอันหนึ่งกามอันหนึ่งรูปธรรมล้วนๆอันหนึ่งไม่มีรูปเลย In order to save time and still be able to understand this, we'll use a simple example. We'll take a housewife. Let's say for this hour, our housewife is involved with her husband in the bedroom. So for an hour, totally involved and busy with sex. That's kama bhava, existing in sexuality. And then the next hour, our housewife is just involved with
taking care of her baby, or dealing with household things like money, wealth, possessions, furniture, things like this. In this hour, this is rupa bhava, existence with or in forms. And then the next hour, her whole attention and interest, her involvement is with, say, doing good, with charity, with earning merit and developing virtues in order to go to heaven or something. And then this is arupa bhava, existence with the formless. So these are some easy examples of three kinds of bhava. That of dhamma bhava, existing in sexuality, rupa bhava, existing in forms, and arupa bhava, existing in the formless. There are these three kinds of bhava, or states of being. To understand bhava, we must understand all three types of these bhava. มันจงมองให้เห็นว่าโดยร่างกายนี้โดยร่างกายเดียวนี้ร่างกายอันนี้เลยแล้วก็ที่นี่แล้วก็ในโลกนี้ที่นี่เรายังมีภพภาวะได้ถึง3ภพแต่ถ้าเป็นคำสอนที่มันเป็นออร์โธดอกซ์คือเป็น traditional เป็นที่ว่ามันค่อนข้างจะไม่ใช่พุทธคือไม่ใช่ถูกต้องไม่ใช่พุทธศาสนาเขาเอาไปไว้ที่อื่นกามมาพบไว้ที่โลกอื่นที่มีกามรูปภพไว้ที่โลกอื่นเป็นพรหมโลกอย่างมีรูปแล้วก็อรูปภพก็ไว้ที่โลกอีกโลกหนึ่งเป็นโลกที่พรหมที่ไม่มีรูปถ้าถืออย่างนั้นมันก็มีความหมายอย่างนั้นแล้วก็สอนกันอยู่ก่อนด้วยสอนกันอย่างนั้นมาแต่ก่อนด้วยพอมาถึงพุทธศาสนานี่ต้องการสอนให้มันมีความหมายเอาที่ความหมายไม่อยู่ที่นี่ร่างกายนี่โลกนี้ไม่ต้องตายแล้วไปละก็มีทั้ง3ภพถ้าสอนอย่างที่เป็นtraditional ที่เขาสืบกันมามันต้องตายแล้วไปต้องตายแล้วไปต้องตายแล้วไปแล้วก็ต้องอยู่ที่อื่นมันจะแก้ปัญหาอะไรได้เพราะมันอยู่ที่อื่นเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่นี่แม้ในวันเดียวเนี่ยแล้วก็มีได้ทั้ง3ภพหรือบางทีเก่งมากๆชั่วโมงเดียวก็มีได้ทั้ง3ภพรู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าภพหรือ existence ของจิตโดยเฉพาะในการให้ถูกต้องเราวนอยู่ใน3ภพวนอยู่ใน3ภพด้วยกันทุกคนก็ว่ากันที่นี่ร่างกายนี่เดี๋ยวนี้ All three of these bhavas occur with this one single body. All three kinds of beings or existences occur in just this life. But if we follow the orthodox traditional approach, the very conservative approach, whether of Theravada or Mahayana Buddhism, then they put these existences off somewhere else. They speak of the sexual realms as a whole other world, that one, after dying, one goes to the sexual existences. They speak of the form existences as whole other worlds. They've even there's even a
hierarchy of these worlds where the Brahma gods live in form, the existences of pure form. And then the formless is even more worlds where a higher kind of Brahma gods exist with formlessness or totally formless existence. So that this traditional approach, which is very conservative and not exactly Buddhist, it's actually more Hindu or something, but nonetheless many so-called Buddhists talk about such things. They're often totally different worlds that have nothing to do with our present life. And so what good are any of those existences? How are they going to solve any problems in this life if they're just... So if we hold to these kind of explanations, then that's a whole nother meaning. It's a very orthodox approach. But if we take the Buddhist meaning, then these existences need to be here in this life. Because Buddhism is concerned with this life, what's happening now. And so these three existences, as properly taught in Buddhism, aren't off somewhere else, but are just found within this life. In fact, they can all be found today, right here and now. We experience sexual existence, form existence, and formless existence. These three states of being are experienced today by all of us. So we need to find them and understand them in this way, if it's to be the Buddhist approach, if it's to be relevant to life, if it's to have any practical value. ที่มันน่าหัวอย่างยิ่ง อีกก็คือคำกล่าวที่เขานะพวกนั้นนะกล่าวไว้ว่าในกามภพหรือกามโลกนี่มีอายุสัก100 ปีภพในพรหมโลกรูปภพชนิดที่เป็นพรหมโลกอายุหมื่นปีนะแต่ถ้ายิ่งเป็นอรูปโลกอรูปพรหมอายุแสนปีนะไม่ต้องหมื่นปีแสนปีจึงจะเปลี่ยนภพได้สักทีหนึ่งแล้วเราจะมีประโยชน์อะไรมันเปลี่ยนไม่ได้เราจะควบคุมไม่ได้แล้วมันจะกินเวลาเป็นหมื่นปีแสนปีเดี๋ยวนี้ในทางธรรมะในทางพุทธศาสนาภพนี่มันเปลี่ยนได้ไม่5 นาทีก็เปลี่ยนได้ในชั่วโมงนึงอาจจะมีหลายภพก็ได้แล้วมันมีปัญหาแก่เราภพทุกภพมีความทุกข์ตามแบบของตนกามภพก็ให้ปัญหาไปอย่างรูปภพให้ปัญญาไปอย่างอรูปภพให้ปัญหาไปอย่างเช่นเดียวกับแม่บ้านคนนั้นชั่วโมงนี้เขายุ่งกับเรื่องสามีชั่วโมงนี้เขายุ่งกับเรื่องลูกเรื่องทรัพย์สมบัติชั่วโมงนี้เขายุ่งกับเรื่องบุญเรื่องกุศลนี่มันกินเวลาไม่กี่นาทีมันเปลี่ยนภพได้อย่างนี้ถ้าเราควบคุมไอ้ความรู้สึกอันนี้ไม่ได้มันเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยเครื่องทรมานให้เรามีปัญหามีความทุกข์มีความยุ่งยากลำบากเราจะต้องควบคุมมันให้ได้ What's even more ridiculous is that these people who talk of the bhavas out there somewhere in these different worlds up in the sky someplace, they say that in the sexual existences these last for 100 years. When you're born in these existences, you live there for 100 years. That the form existences last for
tens of thousands of years. And then the formless Brahma gods in the formless existences, these last for hundreds of thousands of years. Of what value or use is any of that if these things only change every 10,000 or 100,000 years? Of what relevance does that have to our own lives? Those are things that can't be changed. We can't do anything with them. It's totally out of our control. Why bother with any of it? But if we understand the existences to be here in this life, you'll see that they're changing all the time. Sexual existence might only last 5 or 10 minutes. For example, our housewife, maybe she spends 10, 15 minutes with her husband, and then 10 minutes with a child or possessions, and then 5 minutes doing good or with charity, with being virtuous. In this life, these existences are changing every 5-10 minutes. In 1 hour, there can be many existences. And so this is something that's changing all the time in ordinary life. And so it's something that needs to be controlled. We need to be on top of all this existence. So it's much more relevant and useful, these existences that we see today in our own lives, and not in some lives who knows where. ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าพบแต่ละอย่างนั้นทำให้เกิดปัญหาหรือความทุกข์อย่างไรเมื่อแม่บ้านคนนี้เขามีปัญหาเขากำลังมีการกระทำเกี่ยวกับทางกามเกี่ยวกับเรื่องกามเรื่องสามีเรื่องอันนี้เขาก็มีปัญหาอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องต่อสู้หรือทำให้มันตามที่เขาต้องการแล้วเมื่อเขามาสนใจอยู่กับลูกกับทรัพย์สมบัติกับเพชรพลอยเงินทองแก้วแหวนนั้นที่ทำสมบัติเหล่านี้เขาก็มีปัญหาอย่างนึงหนักอกหนักใจเขาแม้เขาจะมาสนใจเรื่องความดีเกียรติยศชื่อเสียงบุญกุศลที่มันเป็นฟอร์มเลสนี่มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งมันมีปัญหาด้วยกันทั้ง3ภพมันภพทุกภพแต่มันก็ต้องเป็นทุกข์ก็มีภพแล้วก็มีชาติแล้วก็ต้องมีทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเราจะอยู่เหนือปัญหาทั้งทางนี่ทั้งทางกามทั้งทางรูปทั้งทางอรูปได้อย่างไรยกปัญหาเรื่องแม่บ้านนั่นเป็นบทเรียนว่าเขาจะไม่มีความทุกข์เกี่ยวกับทางเซ็กส์อย่างไรเกี่ยวกับทางทรัพย์สมบัติของเงินทองอย่างไรเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงบุญกุศลอย่างไรท่านรู้เรื่องนี้แล้วก็อยู่เหนือปัญหาของภพทั้ง3หมดภพสิ้นภพก็คือหมดทุกข์หมดปัญหาขอให้ทำความเข้าใจไอ้3ภพนี่แหละให้ดีๆเลย Now we'd like to look at the problems arising from these 3 bhavas, these 3 existences. For example, we can take our housewife again. When she's involved in sex with her husband, there are all kinds of problems and difficulties trying to please her partner, trying to get some fun out of it herself, and so on and so forth. It can be one set of problems and hassles in the sexual existence. And then when dealing with the children, with the house, the furniture, the bank book, money and things like this, there are another set of problems and difficulties
involved with form existence. And then when dealing with honor, with fame, with doing good, with virtue, there are other difficulties in maintaining and developing things like a good name or respect. So whatever kind of existence it is, whether sexual, form, or formless, it comes with various difficulties and problems. As soon as there is bhava, this existence, state of being, then there is chati, the birth of self, the birth of I, me. And then there will be problems. As long as there is I, as long as I exist, I will have problems. And so through whatever kind of existence it is, this is the place where self is born, and then the self has problems. So our question is then, how can we be free of the problems of bhava? How can our housewife live without the problems of sexual, form, and formless existence? It's impossible that she will have nothing to do with any of these. For the ordinary housewife, sex is part of life. Dealing with the house and children and possessions is part of life. Dealing with one's reputation and name and trying to be a good person. All of these are necessary parts of life. So how can our housewife be free of the problems of these three kinds of existence? ที่นี่มันไม่เป็นปัญหาแต่ฝ่ายแม่บ้านอย่างเดียวหรอกถึงฝ่ายพ่อบ้าน House husband นี่ก็เหมือนกันมีปัญหาอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นพ่อบ้านกับแม่บ้านต้องเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ถูกต้องเพื่อนอย่างยิ่งด้วยกันในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้อยู่เหนือภพให้อยู่เหนือภพเหนือปัญหาแห่งภพทั้งปวงนั่นขอให้เราศึกษาเรื่องภพทั้งสามนี่ให้ละเอียดต่อไปอีกหน่อย Now these things aren't just problems for the housewife. They're also problems for the husband. He also has to deal with all these different kinds of existence. And so the husband and the wife need to be very good friends, to cooperate and help each other to deal properly with the different kinds of being, different kinds of becoming and existence, so that they're not problems, so that it's not just a bunch of suffering. So let's look at bhava a little more closely in order to see how to deal with them so that it's not just more problems. อยากจะพูดเลยไปถึงคำว่าสมรส แต่งงานนี่มันก็ควรจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างทั้งฝ่ายพ่อบ้านและแม่บ้านแก้ปัญหาเรื่องภพทั้งสามนี่ให้หมดไปไม่ใช่มาเพิ่มปัญหาเรื่องเซ็กภพของเซ็กให้มากขึ้นเหมือนอย่างที่เป็นกันอยู่โดยมากจนเป็นบ้าไปเลยทั้งฝ่ายสามีและฝ่ายภรรยาจะต้องมีความรู้สามารถเพียงพอที่จะขจัดปัญหาออกไปเสียทั้งสามชนิดอยากจะใช้คำย่อๆว่า sexual existence และอยากจะใช้คำว่า form which น่าจะไม่มีใน vocabulary ในโลกนี้ขอตั้งคำใหม่ว่า form which existence แล้วก็ formless existence เพื่อจำง่ายๆปัญหามาจาก sex มาจากฟอร์มมาจากฟอร์มเลสคอยศึกษาดีๆเลยถ้าอย่างนี้แล้วก็หมดปัญหา
แต่ว่าสองอย่างข้างปลายมันยังไกลลึกไม่ค่อยมีใครสนใจไม่มีใครอยากจะศึกษาหรือซ้ำไปแม้แต่อย่างแรกอย่างต้นอย่างไอ้เซ็กชวลนี่ก็ยังเอาชนะไม่ได้นี่ชีวิตนี่มันเป็นทุกข์กัดเจ้าของเรื่อยไปใครสนใจเรื่องไอ้ภพทั้งสามนี่ดีๆ So we'd like to take a minute to speak about marriage. Marriage should be where a man and a woman live together in such a way that they don't increase their problems. As individuals, a woman and a man already have already had problems with the different kinds of existence. When we get married, we shouldn't just increase our problems, especially to make all kinds, many more problems out of sex, as is commonly done. Most people, when they get married, then turn sex into a lot of craziness. Except nowadays, especially in the West, people don't even wait for marriage. They just become lovers and then make lots of problems out of sexual existence, let alone the other kinds. But marriage, or real love, ought to mean that there is understanding between both partners, that both of them understand these existences well enough so that they don't make more problems out of sexuality, form, and formlessness. So this means if we really have a real marriage or a Dhamma marriage, it's necessary to solve the problems of these different kinds of existence, which means we need to study them carefully to understand them. We'd like to use the terms sexual existence and then formish existence. This word doesn't exist in any English dictionary, so we'd like to make one up. Formish existence, and then finally formless existence. One needs to understand all three kinds of being. However, the later two, nobody's at all interested in. And even the very basic one of sexuality, very few people can actually manage it or get it straight. So it's time to start to understand these three kinds of bhava, of existence, so that they are no longer problems for us. ขอให้เป็นว่าการสมรสนี่มีเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาหรือควบคุมปัญหาอย่าให้มีเพื่อการเพิ่มปัญหาในโลกของคนโง่การสมรสมันกลายเป็นมีเพื่อเพิ่มปัญหาที่เป็นบ้าไปเลยจนในโลกของคนฉลาดการสมรสต้องมีเพื่อช่วยกันสองแรงแก้ปัญหาแล้วก็อยู่เหนือปัญหาดังนั้นจะต้องรู้เรื่องของสิ่งที่เรียกว่าภพภวะนี่ให้ดีๆ So please don't make marriage just more problems. Marriage shouldn't just be an increase of problems. Marriage ought to be a way to decrease and eliminate problems. In a world of fools, marriage just brings more problems. But in a world of intelligent people, marriage is a way of solving problems, of combining the strengths, experience, and intelligence of two people in order to solve the problems of life rather than to increase them. To do so, one must thoroughly understand the three bhavas,
So we ask that you study them very carefully. เราจะต้อง ผ่านบทเรียน3ภพนี่ทั้งภพทั้ง3จะเป็นบทเรียนให้เราเรียนและสอบไล่ได้เราจะผ่านไปยังพระนิพพานได้ไปยังจุดหมายปลายทางนั้นสูงสุดนั้นได้ซึ่งเราเรียกว่านิพพานไม่จะถือศาสนาอื่นเช่นคริสเตียนเราจะไปอยู่กับพระเป็นเจ้าได้เราก็ต้องผ่านปัญหา เรื่องภพทั้ง3นี้ได้จะไปอยู่กับสิ่งสูงสุดจุดหมายปลายทางได้ต้องผ่านบทเรียนทั้ง3นี้ไปขอให้ศึกษาภพทั้ง3ในฐานะเป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนได้สอบไล่ได้แล้วเราก็ผ่านไปหาจุดที่สูงสุดเรามีภพที่จะต้องจัดการกับมันอย่างนี้ We must pass the lessons of these 3 existences. All 3 of them will be lessons for us that we must pass. They will test us, and we must pass these tests in order to graduate to Nibbana. Nibbana is that which is beyond, above these 3 existences. But to graduate into Nibbana, we must pass the tests of all these forms of existence. Even for the Christians to be with God, to enter the kingdom of God, to do so we must learn the lessons of these 3 kinds of existence. We must pass their test in order to graduate into the kingdom of God. And so let's understand these different existences so we can pass the test and graduate to a life that is without problems. ภพทั้ง3นั้นภพที่แรกเรียกว่ากามภพกามภพจะออกเสียงให้ถูกต้องว่ากามภพถ้าคามภพแล้วมันความหมายอย่างอื่นความหมายอย่างอื่นต้องกามภพภพคือกามมันเป็นบทเรียนแรกที่มันต้องผ่านเพราะว่าธรรมชาติมันใส่มาให้เป็นบทเรียนแรกธรรมชาติมันจัดเป็นบทเรียนแรกเพราะว่าธรรมชาติต้องการไม่ให้สูญพันธุ์ไม่ต้องการให้สูญพันธุ์ต้องการให้มีการสืบพันธุ์แต่ว่าการสืบพันธุ์ไม่ใช่ของสนุกลำบากเจ็บปวดยุ่งยากนี่ธรรมชาติมันฉลาดมันก็ใส่กามมาพบเนี่ยกามนี่ให้เป็นค่าจ้างเป็นเหยื่อล่อเป็นของลวงให้คนทนลำบากเพื่อการสืบพันธุ์นี่ชัดธรรมชาติมันฉลาดจ้างหรือหลอกให้คนทำการสืบพันธุ์โดยเอาสิ่งที่เรียกว่ากามเนี่ยใส่มาให้เป็นพื้นฐานของชีวิตเลยชีวิตมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่ากามหรือว่าปัจจัยแห่งกามหรือที่มาแห่งกามเป็นของประจำชีวิตข้อนี้มีความจริงที่เห็นได้เองไอ้นักจิตวิทยาสมัยปัจจุบันนักจิตวิทยาสูงสุดเช่นซิกมันฟรอยอย่างนี้ก็ยังถือว่ากามเนี่ยมีตั้งแต่แรกจุดตั้งต้นทารกที่เกิดใหม่ๆยังไม่มีรู้เรื่องเพศมันก็ยังมีความรู้สึกทางเพศที่ติดมาเสร็จเขายกตัวอย่างเช่นว่าทารกจะรู้สึกสบายเมื่อแม้แต่ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะเนี่ยมันมีความรู้สึกซึ่งเป็นความหมายทางเพศรู้สึกอร่อยรู้สึกสบายเมื่อมีก้อนอุจจาระผ่านไปหรือปัสสาวะผ่านไปที่เรียกว่ากามมันมีมาเสร็จมีมาในชีวิต
กระทั่งว่าพอมีอายุมากพอเป็นเรื่องทางเพศขึ้นมาก็เต็มที่ก็เรียกว่าเต็มที่ของเรื่องทางเพศมันเป็นปัญหายุ่งยากมันเป็นปัญหาตลอดชีวิตเราจะต้องรู้จักเราต้องควบคุมมันให้ได้อย่าให้ตกเป็นทาสของกามอย่าตกเป็นทาสของกามนั่นก็เป็นไปได้มีความมุ่งหมายไปสูงกว่านั้นคือเพื่อการสืบพันธุ์ไม่ใช่เพื่อกามกามกับการสืบพันธุ์คนละเรื่องคนละอย่างในเรื่องกามนี่มันเป็นสิ่งที่หลอกลวงที่สุดสกปรกที่สุดน่าเกลียดที่สุดเป็นความบ้าวูบเดียวนะแต่ก็ยังหลอกให้คนพอใจในกามหลงไหลในกามรับค่าจ้างธรรมชาติเกิดมีการสืบพันธุ์ไอ้กามกับการสืบพันธุ์ไม่ใช่เรื่องเดียวกันแต่ว่ากามเป็นค่าจ้างให้สัตว์มีชีวิตทั้งหลายคนก็ดีสัตว์ก็ดีมันทำการสืบพันธุ์มันเป็นปัญหาที่ขวางหน้าอยู่จะฉลาดพอหรือไม่จะรับจ้างเนี่ยเป็นลูกจ้างสืบพันธุ์หรือไม่ต้องมีจิตใจสูงชนิดที่ว่าไม่ต้องหลงกามไม่ต้องกินค่าจ้างไม่ต้องถูกหลอกก็มีการสืบพันธุ์ได้โดยบริสุทธิ์นี่มันเลื่อนสูงขึ้นไปกว่ากามมันจะเข้าไปสู่ขั้นรูปก็ได้ถ้าพวกเมียคู่นี้เขาไม่หลงไหลเรื่องกามก็ต้องการจะสืบพันธุ์ล้วนๆมันก็เลื่อนไปหาชั้นรูปประพบแล้วจงทำบทเรียนบทแรกให้ผ่านไปได้ให้สอบไล่ไปได้คือบทเรียนเรื่องกามมาพบ sexual existence เนี่ยผ่านไปให้ดีที่สุด The first lesson is that of The first lesson is that of kama bhava. The words, don't confuse it with kama or karma, but kama, K-long-A-M-A, or sexual existence. This is a lesson that we cannot avoid because nature has arranged things so that we inevitably experience sexuality. There's just no way that we can avoid it. So we need to learn and pass this lesson. In order to reproduce, nature has arranged for sexuality. Reproduction in itself is not much fun. The work, the effort, the stress involved in the reproductive process is quite a bit of difficulty. And we wouldn't do it if it wasn't for the fact that nature arranged for sex or sexuality. In the reproductive process, nature has added the sexual feelings. And this is the only reason why anybody would bother with reproduction in the first place. So here reproduction and sex are two different things. There's just the physical reproduction, and then sex is more the mental feelings, and then there's this sexual existence from that. You can see sex and the strong kinds of physical pleasure that come from sex as being wages. Nature hires us to reproduce, and the payoff is sex. How many of you would bother with all the hassle if there wasn't this payoff? And in fact, it's so effective that people spend hours, days, years very willingly getting involved in all these very difficult business because the payoff is so strong and because people like it so much. This is true not just for the housewife, but for the house husband as well. So there's this basic lesson in life. It's there from the start. For many modern psychologists
most of all Freud, emphasized the importance of sexuality. And there's quite a bit of truth in that the infant, even before knowing sex itself, has a kind of sexuality. For example, in acts like urinating and defecating, the child experiences some sexual pleasure. There's a kind of satisfaction and pleasantness in passing urine or when the lump of feces drops out. The child feels good. There's a very basic level of sexual feeling in even these acts. This is how nature has arranged things. And so all of us must pass through these sexual existences. It's happening to us, so we need to learn the lesson, to pass the test, so that we no longer have any problems due to sexuality. But most people are just infatuated with sex. They haven't taken a good look at it. They're so bewitched by the powerful pleasures that sex pays that nobody looks at it very completely. Nobody notices that sex is just a way to trick us into spending all the time and effort to reproduce. Nature requires that the species reproduces. And so it tricks us into doing what's necessary. But very few people take the time or make the effort to step back and take a look at it. Instead, people simply indulge in sexual existence. They chase after it. We make all kinds of TV shows and movies, perfumes. Look at the way people dress, the way people walk and talk, chasing after sexual existence. We need to start to learn this lesson so that we can graduate from it, where we no longer make any problems, when we're no longer trapped and controlled by sexual existence. เมื่อผ่านการสมรสไปแล้วเป็นพ่อบ้านแม่เรือนแล้วภาระทางทรัพย์สมบัติทางวัตถุสิ่งของเกิดขึ้นมามันก็ค่อยๆลดความสนใจทางกามมันลงไปเพราะว่าทางรูปภพมันเข้าแทรกแซงเข้ามาตามที่อายุมันมากขึ้นท่านแก่เฒ่าเป็นคนแก่ก็มันมีความคิดนึกถึงเรื่องความตายถึงเรื่องหลังความตายเรื่องโลกหน้าเรื่องอะไรต่อไปอีกความรู้สึกในทางอรูปภพมันก็แทรกแซงเข้ามาลดในความรู้สึกทางกามหรือทางรูปกลายเป็นว่ามีครบทั้งสามอย่างในชีวิตของเราต้องทำให้มันถูกต้องทั้งสามอย่างจึงจะเรียกว่าหลุดพ้นหรือ emancipation โดยสมบูรณ์ต้องหลุดออกไปเสียได้จากภพทั้งสามภพนี่คือใจความของเรื่องภพ Once we get married, our excitement and infatuation with sexual existence begins to weaken a bit. And there begins to be much more concern with material existence or formish existence, dealing with the house, the car, the furniture, the possession, the bills, the bank book, and all these things, getting a VCR, a computer, mountain bikes, and all that. So there's a natural tendency that the interest in sexual existence diminishes and the concern, the involvement with formish existence develops. And then later, as one grows older, those things begin to fade as well. The house is paid for,
Nobody cares whether the car is so fast anymore, and all those things begin to fade. And there's people, as they get old, begin to realize that death is coming, and so they want to do good and store up merit, and so they start going to church or going to the temple and doing things. So in the formless existences. So in an ordinary life, for ordinary people, all three kinds of existences are present. Each of us go through all of these different existences. So we need to learn their lessons. If we merely pass through or merely go spinning around in these different kinds of existences, we don't learn so much. When sexuality weakens and we get more involved in formish existence, that doesn't mean we're necessarily any better or wiser, unless we've actually learned what these different existences have to teach us. We need to study them in order to get free of them for the sake of emancipation. Normally, we're trapped in one of these different forms of existence. If not sexuality, then the formish. If not that, then the formless existence. From moment to moment, generally, we're trapped in one of these. We need to learn what it's all about in order to be emancipated from all types and kinds of existence. คำที่เต็มแท้ๆ ที่เต็มแท้ๆมันมีอีกว่าอาวจระก็พร้อมที่จะตกลงไปพร้อมที่จะตกลงไปมัน habit ที่พร้อมที่จะตกลงไปทางไหนนี่เรียกอาวจระถ้าคนนี้มันมีนิสัยพร้อมเสมอพร้อมที่จะตกไปทางกามก็จัดคนนี้ไว้ว่ามันอยู่ในกามภพถ้าคนนี้มันมีนิสัยพร้อมที่จะตกไปทางรูปคือเหนือกามก็จัดคนนี้ไว้ว่ามันอยู่ในให้รูปภพใช่ไหมคนนี้มันมีนิสัยพร้อมที่อยู่ไปทางเหนือรูปคือเป็นทางนามธรรมเรื่องที่ไม่มีรูปก็จัดคนนี้ไว้ว่ามันอยู่ในอรูปภพแต่โดยแท้จริงมันก็อยู่ที่นี่ในโลกนี้ในร่างกายนี้มันเปลี่ยนไปได้ทั้งสามภพเพียงแต่ว่าคนไหนมันหนักไปในทางไหนมากก็จัดคนนั้นไว้ทีก่อนว่ามันอยู่ไปมันอยู่ในรูปในกามภพในรูปภพอรูปภพเอาที่นิสัยความพร้อมแห่งจิตใจของมันจะพลัดลงไปในทางไหนมันก็เป็นการยากไม่ใช่ง่ายและที่ยากที่สุดก็เรื่องกามภพเนี่ยเป็นปัญหาที่ยุ่งยากที่เราจะต้องศึกษากันต่อไปนี่คุณจะพยายามศึกษารู้จักทั้งสามภพและพยายามที่จะควบคุมมันให้ได้เอาชนะมันให้ได้นั่นคือสิ่งสำคัญความรู้ที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตนี้มันมีแต่ความสงบสุข There's a word อวจระพร้อมที่จะตกลงไป which means ready to fall into. It's a habit of falling into. And so we use this in terms of the three bhavas. When there's the people who are always ready to fall into sexual existence, we then speak of as existing in sexuality. Those who have the habit of falling into formish existence, we speak of as being or in this of existing in form. And then those who have the habit of falling into formless existence, we speak of as that. It's a way of speaking about the general habit or tendency of people. In fact, we're falling into all of these, but different people will have a predilection or their habit tends towards sexuality or towards formishness or formlessness.
So they are these habits of falling into the different states of being. We will study these in meditation and Dhamma practice. We study these different states of existence so that we don't need to fall into them. We speak of people according to their habit of which one they fall into the most. But in fact, we're not existing. In reality, we're simply just existing in this body, in this world. Naturally, that's all that's happening. But mentally, there are these three, we keep falling into these three kinds of existence. We study them in order to understand, and from this understanding we can control these different kinds of existence. We need not be the slave to these different kinds of existence. Instead, we can be in control, in charge. เราทุกคนควรจะตรวจดูตัวเองให้รู้จักตัวเองรู้จักตัวเองว่ามันเรานั่นน่ะมีความน้อมเอียงไปสู่ภพไหนไปสู่ภพไหนเป็นส่วนใหญ่เป็นนิสัยของเราจะพบว่าส่วนใหญ่มันทางกามภพทั้งนั้นน่ะเป็นพื้นฐานยากที่จะมาหารูปภพหรืออรูปภพแต่แล้วก็ไม่ก็หลีกไม่พ้นที่มันจะต้องเลื่อนมาหารูปภพในรูปภพตามที่อายุมันมากเข้าชีวิตมันมากเข้าชีวิตมันมากเข้าขอให้เรารู้เรื่องทั้งหมดนี้ให้ดีจนควบคุมมันได้สิ่งที่จะควบคุมมันได้นี่ก็จะต้องรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและปฏิบัติอานาปานสติเราจะรู้เรื่องนี้ดีจะควบคุมมันได้เราจะต้องรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและปฏิบัติอานาปานสติซึ่งเราจะได้พูดกันต่อไปในวันหลัง Now all of the kinds of existence are difficult, and the most difficult of all is the sexual existence. It's the hardest to control, it's the hardest to get free of. Right now, therefore, we ought to take a good look at ourselves and see which kind of existence are we tending towards, which way do we incline, towards sexuality, towards the form, or towards formlessness. Almost certainly, for most of us, it's the sexual existence. It's very difficult for people to get free of that and exist primarily in formish existence or formless existence. Most people are primarily falling into the sexual and sensual existences. One should take a good look at it oneself to see what's going on. And then with time we may raise ourselves up out of beyond sexuality and then beyond the formish existences and eventually even get free of formless existence. The way to do so is to develop the understanding of what's actually happening through studying dependent origination and then practicing anapanasati or mindfulness with breathing in order to be able to put the understanding of dependent origination into practice. We'll speak about dependent origination and mindfulness with breathing later. But these are necessary if we are to control the existences. ขอบพระคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทน2 ชั่วโมงแล้วขอบพระคุณในการอดทนเป็นผู้ฟังที่ดีวันนี้ก็ขอยุติการบรรยาย Thank you. ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้
Thank you for being very good and patient listeners. You patiently listened for 2 hours, and we thank you. May you all be successful according to the aspiration to understand and practice Dhamma which has brought you here. Thank you.